Hola, yo soy Antonio Sansores del Grupo Uno, Juan Pablo II, y voy a cantar la canción de la fogata, acompañada de mi guitarra. ¿Por qué perder las esperanzas de volverse a ver? ¿Por qué perder las esperanzas si hay tanto que ver? No es más que un hasta luego, no es más que un breve adiós. Muy pronto volveré, no volveré, pues el Señor